bene anene kubwatikana n'oburaya se county ya Kisii awasomo seneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka abeire gakogania omugavana we county ye Paul Simbarati okora maunchorero au ase county ya Kisii anene chingaki baroberetie gokora chingwana chokoigwana Onyonka oyo abeire kagokwanira igoro yoko bwatana kwaye na Arati eriokoreta magendera se county ya Kisii nigabeire gakomomoche mono ase obokoreri bwaye na mono ugoitwa kwegatia ba MCA ukwaba gokorekana ase gusosaga no kogatia ba MCA ukwaba gokorekana ase amatuko abwangoiga Onyonka nigaberega kumuboria Arati kwene kyabuna atari koreta chisegi ase omogusii nigo boigamuganire kubwatania abarayi bonsi asogosanga ebirengerero na kuria chinjera chogokinia county ya Kisii na alike iromo egavana Simbali rube. Number 1, arosie budget. Number 2, atige gopanga engenjeri ngekara ba MCA bako mubulia mangana bako motebie bintu byabo bitakire baegwe upanga aba MCA bakora kibachi kuruwanu abande banza koramwese metandao abantu mbale baitirwe town busongo yeito chirekodi chiro obi abana bandi baitu buno mwana nare kurubuga tutwali oyonde kuru machoge abana baitire amanyinga agaiteka nebintu ebi nabina abeire ngo kani simba nga tigakoreta esegi esomo Gusii ekiagare esegi yego chaka gesiombe kinkeli guchikwera so namubolirie onye kabwate kerengere lingantu twene to koiwana na twanjira nengo chitoro koreka asiamo e budget erosi were a make sure kwandire na ba MCA without victimizing on the bwenzi ali ya ba MCA obaboli amangana kuru ebinyoro mbintu kibiga endrete ato sikebu na barayi ba Gusii omweshimi wosoro oyo no mongna donya oyo ninche oyo no mugaka monda ekere tuale kuri chikura tuatebete tukocha tusikane tokorega asiamo tokorete town yesa abantu bali chi investor kwabo kali tukelimo nebyo usikyo gutahura yaike point yende yaikali tukelimo wa make a decision abana bechipikipi abako genda bo monchali mbaba se gutira gocha abakuruke gati mbaba se gutimbo gochie town abakuru gochikunya mira mwino tokurangeria abantu abo ikaranse nabo kwana nabo abana biasara be town ekerota gitugo change ya policy ye town nonye lichiko likwaeta chinguru elio lichiko ngoteba lire you must consult the stakeholders inchebuno musenete gaziane no oversight egaziane nkogendera nande ko yekora na tutwale handshake naye gusina tutatwale handshake tegerera abantu bakotebuno kugamba tatu umwana uminto Gusii ebense yomulembe onye karo chengo boitongo mborona masikandi naro na motebiri rangeria abantu bonsi tonyorane paka bagaka be kanisa tuiwana ne buna abana bo mungantu tagetisegi tiga tuiwana ne amagendera